Ассаламу алейкум, квез, юлдашар. Къе чун мад сеферда кӀватӀ хьанва. Музейдин месэлаяр вири-вири авун патал, чуьлуькай месэлаярни ава, гьял хьанвай месэлаярни ава, гьял тахьанвай месэлаярни. Чи оргкомитетдин кӀвалах гатӀундалди заз эвелни-эвел чи Яран сувар кьиле тухванва. Авайдалай, гьелбетда, хъсан хьанва, гьавиляй къейд авуна кӀанда хъсанвилер, хъсан кӀвалахдин. Дегишвилер ава, дегишвилер мадни хьана кӀанда, хъсанвилихъди тарихдин сувар кьил-кьилелаз дуьз къайдада къейднава. И мярекатарни чуьлуькай важиблу я. Вучиз лагьайтӀа майдин вацра чна вирида къуьн-къуьне аваз хъсандиз тухвана кӀанда мярекат. Мярекатдиз районда гьазурвилер акунва, аквазва, хъийидай месэлаяр ава. Исятда вуч аматӀа, вуч авунатӀа, протокол квез виридав гва. Оргкомитетдин вилик квай месэлаяр квез виридав гва. Заз квехъ яб гуз кӀанзава, вуч авуна, вуч алакьнава, вуч кума. Мурадин Михайлович, квехъ яб гун чна. Жедан, ну, и ам жедалда, ачухдалди, айнанвай халкьдиз са виликди, за вахтунда мад хьиз фикир аватӀани, абур акъатна фидайди я, фад куьтягь жедайди я чна. И лагьайвал адаз, Лезги газетда, ва гьакӀ и зенгерни ийиз, материалар кӀватӀун паталди абур малуматар ганвайди, гун ийизва и номеррилай, нумрарилай нумрар квайдалди, чи телевидениедай гузва. Ахпа лугьун герек я, Махачкъалада ихьтин и кӀвалах, ихтилатар абурун гзаф ихьтин абур хьанатӀани, хъсандиз кьиле физвач, гьелелиг гьаниз ахкана авайди са Алхасулдай са ихьтин художникди са портрет я, гьелелиг къенин къалди. Кьвед лагьайди, Союз писателейди чна намуна абурухъ галаз ихьтин алакъа хуьзва, абур чаз и народный абурун писателрин ам ийида, баннер ийида, абур шикилар абур рахкурнава. Маса чӀаларалди акъатай СтӀал Сулейманан ктабар паталди чун раханва, абур библиотекада, центральный библиотекада са къайдада списатна, ахпа и музейдиз ахкудайвал. Кьвед лагьайди, Махачкъалада музейда ава и Сулейман бадиз талукьарнавай са пӀипӀ, гьана гьадан ихьтин къапар, гьадахъ галаз алакъалу чуьнгуьр, маса ихьтин шейэр эцигнава. Гьаниз и Фейзудин, директор музейдин, гьаниз фида. Гьаниз фена гьабурни хкида лагьана, абуру ихьтин, абур хьанва, меслятар хьанва, гьа кӀвалахни ийизва. Ахпа и кьвед лагьайди, и чи чкадал кӀватӀзавай тир чна и материаларни. Чкадал материалар кӀватӀун пис туш. На гъанва чаз ихьтин хкизва инсанри шейэр. Ада 35 лагьай йисалай, и эхиримжи йисаралди акъатай ктабар, лап ада куьгьне кьил ктабар ава, гьа ктабарни ава. Ахпа гьа Сулейман бадин абуруз юбилейриз акъуднавай журналар, газетар, адакай акъуднавай статьяяр, рикӀел хкунар, абур вири кӀватӀзава, гьабур чна вири кӀвалахар дуьз хьайитӀа, чи журналист Гьажи Ильясов исятда кӀвалахзава адал, гьа са хъсан гьадакай маналу ихьтин ктаб акъуддайвал гьабур вири ам авуна. Гьа статьяяр гьабур гана. Кьвед лагьайди, чна, чаз и музей кӀватӀун паталди гьелелиг виридалай ихьтин хъсан куьмек ганвай хирди шами жезвай Алискеров Алискер Селимхановича лап чӀехи ихьтин материал чи аниз ахканва музейдиз, лап чӀехи материал. Гьадалай гуьгъуьнизни зенг хъувунва, Сулейман буба вуч къугъвай чуьнгуьрни ава, амма адаз архивда гьадан дуст авай тир. Ам ина легъер, месер твадай легъер гъиз гьаниз физ гьада кӀвале акъвазиз, гьада кӀвале гъа гьа девирдин чуьнгуьр, гьадан патахъай чна исятда меслятар тухузва, гьамани музейдиз ахкудайвал. Ахпа и ама, и портрет Жемала янавай вичин прижизненный уьмуьрда, ама янавай портрет гьамани ава, гьамани чна ахкуда. Хканва портрет Асалд хуьруьн алай Сабидинович лагьана еке портрет, ну, амма ада съездал гьикӀ рахазвайтӀа, анал Горькийлаз, муькуьбуралаз. Виридан хъсанзава шикилар, Сулейманан вичин, Сулейман бадин чиниз тӀимил ихьтин ухшамишвал авач, ухшарвал авач. Ну, гьадаз гила гьама абурун чпин ана запасникди эцигда абуру а чуьнгуьрни. Ахпа муькуь кӀвалахрикай рахайтӀа, вилик эцигзавай ама сцена куьтягьнава, договорар кутӀунна, авунвай ксари чпин пулни агакьнава, гьабур къе хкида исятдин цӀикьведаз, амма тухвана гьа Фейзудин вуч чкадал тухвана, гьадаз къалурна авуна кӀватӀдай къайдани, сборный материал я. Ва къе хкида абурни, абуру Дербентдай фена, гьадан кьулухъ ядай, амма задник, ахпа къавал ядай ва баннерни. Абурни уже вири и чкадал лагьайтӀа жеда. ХъенчӀин къапарикай гьам эцигда, чна Тверда абур авуна хкиз туна кьве гуьрчег ихьтин, еке метр авай абур, дакӀар эцигда, абур гзаф гуьрчег шейэр я. Кьвед лагьайди, и чи адаз, чна ганвай задание адан Сулейман бубадин абур. Шикилар алай ихьтин къапар гьазурда Небиуллагьди, чи кӀвалахдай специалистди. Гьабурни гьада гьазурда вичин вахтунда, ахпа нагагьдан бес тежедай, мад алава хъийидай шейэр хьайитӀа, чна гьабур мад и спикерризни авунва, гьабурни гьазурнава, гьабур гана къачун хъийида. Мад и шикилрин патахъай вири шикилрин фонд гьадан. Вири авай, ам кӀватӀна чӀагва. Тажидин Магомедован фонд, ахпа масанрайни кӀватӀ хъувуна. Ну, куьрелди вири гва, гила чаз кӀанзавайди са кӀвалах я, гьаниз стеллажар хкайла, гьа шикилрин, ам размерар гьикьван жедатӀа чир хьун. Ва гьабур эцигдайла, гьана гьакӀ шикилар эцигун, заз чиз ихьтин хъсан ийизвай туш. Абуруз ам заказ гана кӀан жеда, адан ракьун абур, ихьтин гъвечӀи авунвай абур твадай, абур рамкаяр. Шикил гуьрчегдиз эцигна. Гьа абур стеллажрин вичин рангунин рамкаяр. Гьабур гьикьван жезватӀа, гьикьван гьабурун кьадар жезватӀа, абур чаз стеллажар хкайла чир жеда. Абур бязибур инал ихтилат хьайивал гьазур авунва. Ну, герекзамайбур мадни гьазурар хъийида. Мад заз лугьуз кӀанзава, са виридалай хъсан кӀвалах жеда нигагьдан гьа са авунвай гьа са кӀваликай, гьанал ихьтин ам гьазурна, адан вичин къамат гьазурна, Сулейман бубадин, Айнат дедин къамат гьазурна, ам ацукьна, и вилик ихьтин ам, са фу ам ийизвайди хьиз, къалзавайди хьиз. Ахпа анал гьам кӀвалах, анал са гамунал вуч эциг ацукьна. Ахпа анал пич, чи адетдин пич, анал регъвер, анал сара миведарар. Яни обстановка атӀа гьихьтин кӀвале авай тир кӀвалин къене. А са пипӀе гьа кӀвалин макет. Ибур авунайтӀа заз чиз ихьтин хъсан жеда. Ну, гила рахана кӀанзава гьадан, гьабурун кьведан чинин кӀалубар, гьабур гъиз ксар авани, гьабур чир авуна, авунайтӀа хъсан жеда. Мадни чна адан абур, куьгьне абур са чухва чустар гьабурни жагъурна гучелукда гьабурни. Гила гьикӀ жедатӀа абур маса шейэрни жагъайла. Ахпа килигда ман гьана, аниз эцигиз жедани, эцигиз жедачни чна заз чиз я. Чи оргкомитетдин абур вири эхирдай кӀватӀна куьтягьайла абуруз виридаз килигда, вирида килигда. ГьакӀ хьайила за, зи тӀалабун я инал ацукьнавай ксарикай, за гила мадни жуван зенгер хъийида Махачкъалада авай чи абур авайди. Гьажи Гусейнович адаз авайди, абур вичиз там, гьада агакьарнавач, ада кефиярнавач заз чиз. Гьабуруз гьа маса квез чидай гьахьтин авай ксар аваз хьайитӀа, гьабуруз лагьана вирида гьа Махачкъаладиз ва ина авайбур ина ахкъудайвал и гвай шейэр. Заз чиз, агакьдайди я, агакьдай заз чиз шейэр дуьз жедайди я, вири жедайди я. Ну, ятӀани энгелвал авун кӀанзавач, пака жедайди, ахпа жедайди лагьайтӀа, дуьз жедач. Ктабар кӀанзава гьаниз абурун. И народный поэтрин, и муькуь Сулейман бубадикай кхьенвай гьар, допустим, и ксари чна лугьуз, бязибур агакьарзава, бязибур агакьарнавач. Гьа Сулейман бубадикай кхьенвай гьана авай тир заз чиз, гьана хци хъийидайвал гьар жуьре ктабар. Ну, абур чна и вацра эхирдалди заз чиз алукьзавай, адан вацра эхирдалди мадни ам къизгъин хъувун кӀанда кӀвалах, мадни кӀватӀайвал, инсанрин кӀвалера амайди чаз аквазва. Гьабурухъ галаз хъсандиз рахана абур гъавурда туна, ахкъудна ийидайди. Низам Бурханович, вучиз лагьана? Чи немецкий чна вилик кӀвалахар, при въезде на чка чна и неделяда къене куьтягьда са засыпка ийизва, и водокачка алай чка вдоль трассы. Ахпа рехъни михьи хьанва. Бедиев Рагьман анал алай чка, куьне лагьайвал, тахтайрал кӀевнава. Освещение туна куьтягьна, Нариман Шамсудинович. Исятда чи гъиле ава, а патахъ галай куьне чал поручатьа, инсанди абур къе чукӀурзава чка, накь башламишнава гьа чка. И патахъ галай, буруяр чукӀурзава. И патахъ галай касни, как же, материал накь вири къачуна гъанва, гьа чкани расширять ийизва рехъ. Гьа кӀвалахар чна авунва, ахьтин авай четинвал авач, Аллагьди гайи чаз успевать жеда. Накь виликай юкъуз проектировщикарни атанва, асфальт цазвайбур. Залай середина чаз амавайди, гьабуру уже до 15 апреля асфальтирование республикада ана цазвайди 3 километра. до 15 апреля куьтягьда лугьуз гьабурни. Абидин Саидович, квез ганвай тапшуругъар авай тир. Абур вири кхьенва. Ахпа гьабур завай носительдал ам жезвач, кьуд там кхьенвал авач. Чи вири акъатай газетрин авазвайди ма ада. Гьа шагь гвай. Гьани гьа шей чӀур хьаналда, гьам гьиниз тухванвайди я Жибраил муаллимди, Махачкъаладиз, ам агакьарнач. ТахьайтӀа вири гьи чина вуч аватӀа, вири зав гвазвайди материалар. Гьабур кӀанзавайди хъувун. Компьютердал элякь хъувун кӀан, элядал ма. Компьютердал элякь хъувун кӀанда ма. Бебур кӀватӀна, бес чун агакьна кӀандачни акъудиз? Гьам са бицӀи вадиз жедайди. И бес жедайди лугьузва, кьве варз, вуна шей авач кьван материал кӀватӀна. Ну, газетар абур за вири кӀватӀна. Е, кӀватӀна, бес акъудна кӀандачни? Абур сканировать. Газетар залди сканировать лугьузва, зависит. Там чи вири авазвайди. Это вот учёт, ну, а здесь книги чё-то на заказом. Вуч аватӀа вири за гвазва газетар. Сажидин муаллим. Зун гила гьакӀ акъвазнавач, за зи вилик эцигзава суал, за вуч авун буржи я Сулейман бадиз. ГьакӀ хьайила за гзаф кьадар йисара кхьей шииррикай хкяна, Сулейман бадиз бахшандайвал гъвечӀи брошюрка гьазур хъувунва. Муькуь Дагъустанда тир Гомер ктаб гьеле Майрудин муаллим агакьнавач, ам гьикӀ ятӀа ина кӀвалахизва. Гъавурда кьун. Индира Гаджибалаевна. Чалай гила аслу жеда организационный абур моментар ма, аялар гъун, абур дуьз къайдада акъвазрун. Маса ихьтин чна чи патай авунвай ихьтин вопрос авач. Территория, чкадин рабочий моментар, школадин вири гьялдал гьана меслят хьана, зам по учебной части директорни атанвай цӀяр. Чаз кӀанзавайди команда гун я, гьа рабочийри чпин кӀвалахар куьтягьайла чна территориярани школади куьмекар гуда. Нариман Шамсудинович, са ихьтин ихтилат ава, чи хуьрерин библиотекаяр, библиотекаяр аватӀани абур икӀ я ман. Школайрин библиотекайриз килигайла абур фонд зайиф я. Абур тарашнавайди чазни чизвани ихьтин ктаб авач. ТӀалабун я гьа, и вири гана абуруз задание. Вири школайра авай библиотекайриз. СтӀал Сулейманан вуч ктабар аватӀа атӀа девирдилай инихъ. Гьабур хкана, ахпа чаз авайбур чна элкъуьр килигда. Авачирбур музейда эцигда. Ну, абуру стихотворенияр лап дуьз къайдада гьадан шиирар вири школайра чирзава. Чирзава, абур чи телевидениеда музей кӀвалахда, и ктабрин кӀвалахда. Абур вири кӀватӀна. Ну, гьихьтин ктабар аватӀа? Гьадаз вичиз талукь, вичи кхьенва. Заз ава атӀа латин чӀалалди Сулейман бадеди акъатай чӀаларин ктаб, Майрудин муаллимдиз гана за. Гьана аманат хьана. Ихьтин кӀвалах тухванва фи оргкомитет фейидалай кьулухъ, вири идарайриз, образовательный учреждение, сельский поселенийриз, гьакӀ инавай республиканский структурайриз кагъазар гьазурна, куьмек гун патахъай, ахпа зенгерни хъувурбур хьана, ам отмечать зенгер авурбурни, чи работникрин за кьилди зан авуна. Ахпа пулар гила гьа фонд пополняться хьун патал кӀвалах, вилик кӀвалах гзаф ква, гьа чна ийизвай кӀвалахдиз харжияр дуьз кӀватӀ хьун патал гьа кӀвалах тухвана. Тухун хъийизва и давам жезва кӀвалах. Гьадалай гъейри архивда са кьадар шикилар хкана, гьабур сканироватьна, са пай хьана, са пай гъиле авайбурун, иски шикилар аватӀа, юбилейриз атай, аниз, гьабур чна са бязибур соцсетрани гьахьтинбурни гуз башламишна, гьа и кӀвалахни давам жезва. Ахпа передачани гила кӀватӀна экспонатрикай гьам ийизва, а так освещаться чна Лезги газетдизни гузва информация, инал хьайи посещение. Архив, художественная школа квез авани? Авазва. Завай лагьайтӀа жеда, чи районный художественный школадин коллективди хиве кьунвай кӀвалахар атӀа вахтунда, заседаниедал чна лагьайди ма, куьмек лагьана реставрация, там, оформление. Са варз идалай вилик Феридин стха атана портрет гваз адан, Сулейманан. Ахпа гьам ихьтин в технике макетрив авунвай, ам ма икӀ кӀаникай тахта я, Ахпа ихьтин разноцветный, адакай гатӀунвайди ихьтин шпондикай. Гьам за чиз марфадик катна, цик катна, вуч хьанатӀа, гьам ам хьанвай михьиз уже, алатна са бязи элементар алатна квахьнава. Гьам чна ихьтин хъсан, ихьтин первоначальный виддиз хканва. Алахъна, ахпа квез акунзава чиз. Чан сагъ хьуй. Ахпа мад гьабур атанва, Феридун стха, атана абур патахъай, траурный лентер патахъай. Гьабур чавай икӀ има чна за объяснятьна, чна гила лентер вручную ийиз хьайитӀа, краскаяр, допустим, кисточкайрал ийиз хьайитӀа, абур гуьрчег жедач, икӀ, абур суз жеда. ГьакӀни за адаз рекомендоватьна, адаз фин, агентство, ада рекламадин, вот, гьана гьама хъсан жеда. Гьадалай гъейри, школадин коллектив яваш-явашди выставкадихъни готовиться жезва. Вот, вири кӀвалахар чна икӀ кьиле тухузва. Серьёзно даказ. Лидия вах, квез авани, куьне вуч лугьуда? ГьикӀ аквазва квез кӀвалахар, вуч авунва, вуч ама, куь рикӀик квай месэлаяр? КӀвалахар почти чна вири авуна куьтягьнава. Вот самый ам тир слепок, маска руки, ахпа макет дома, абур хкана эцигнава, Сулейман бубадин чухван хкана ала, шаламарна ала. Асо, и муькуь шикилар, высказыванияр, гьабур чна заказ ганва типографияда, гьабур ийида лагьана, ну, гила ахчудайди ма, абур чаз ийизва Министерство культурыди. Витринаяр, я пака хкида витринаяр, я муькуь къуз хкида, ну, вот на этой неделе гьабур хкида. Витринаяр хкайла, чна башламишна чи оформительский работа уже тухузвайди я. Чаз ахьтин авач, проблема авач, чаз вири, почти вири хьанва. Гьа са тӀимил кьван ктабрикай чаз ам жезва, ну, ктабарни ина кӀватӀнава, ахпа маса абур авач, хъсанзава. Куьн рази яни физвай кӀвалахдал? Зун лап рази я зун. Лап лагьай, лап рази я зун. Куь чан сагъ хьуй, ина Низами стхади ана, как будто шегьер хьиз хьанва. Экуь хьанва, экуь хьана, гьикьван хъсанзава. Камераяр эцигнава? Камераяр гьеле эцигнавач, ну, эцигда лугьузва, а муькуь сигнализацияяр абур тухванва. Пожарная сигнализация, муькуь сигнализация. Гьа сигнализацияяр тухванва. А муькуь камераяр эцигнавач. Гьаятар куьтягьнавани? Гьаят куьтягьнава, ну, рабочая обстановка всё равно ама, ма, вири кӀватӀна ам хьанвач. Гила къе къведа лугьузвай чи абур, головной музейда. Гила гьабур килигна, гьинал вуч эцигда, гьикӀ эцигда, гьикӀ ийида, уйеду. Правительстводай къвезвалда, амма правительство точно чидач. ГьакӀ лугьузва. ТахьайтӀа вири хъсанзава, вири хьанва. Чан сагъ хьуй, вирида куьмекдалди. Сагърай. Булат Сидинович. Нариман Сидинович, пожарный сигнализация по видеонаблюдению, ремонт за кӀвалахриз, Шумидихъ галаз рахана, фирма определить хьанвайди гьабуру, пожарный сигнализация, видеонаблюдение ийида гьабуру. Чпин патайдалай договорённость хьанва. Ахпа муькуь чилин документ, межевание гьабур авуна хьиз, исятда процессда ава вопрос, дополнительный участок, ну, площадьда хканва. Ам полностью чна сад авуна хьиз документ, авай адазни чини и дополнительно адахъ чини авуна хьиз са документ авуна хьиз чна гахкуда музейдик. Ахпа, Нариман Сидинович, куь тӀалабуналди, 21 лагьай адаз правительстве, президентдиз обращениедиз килигна, 21 лагьай мартдиз атана проектировщикар, зун фейиди анал, ахпа абур чеб акуна, 2 километрни 900 метр ава, вини советдал агатна, развилкадал кьван асфальтирование ийизва абуру. Ахпа гьакьван гагьда чна ана ширина абуру тӀимил йис аваз-аваз, ругуд-ругудни зур жеда гьана, ахпа и чна подпорный стенаяр абур эцигна хьиз, чилер абур забор, ингье галай участок тагиран, и музейдин кьулухъ галай чил, и музейда ама абур авуна хьиз, рехъ расширение ийида. Гьам мукьвара авуна кӀанзава, гила ам чи контрольда жеда, Низам Абдурахманович работникарни галаз, узлад асфальтировать ийиз, абур башламишнавайди я, фад къене атанвай представитель абурун, вичиз поручать авунвайди площадь, ам авун патал, асфальтировать авун патал. А площадь асфальтировать авун патал чна гьана памятник, и чна школадин гьаят ава, эцигдалай тир, гьам эцигун патал тумба авуна кӀанда. Ам мукъаят хьиз хкажна, хутахна хьиз гьанал эцигда гила. Чи чӀехи инсанрин алукьайди я, хуьруьнбурал, чи абурални, ну, школадин гьаят гьабуруз хъсан акунва, гьанал эцигайтӀа, чна гьа вопросни, и площадка гьазурда. Ахпа абадахъ а къуншийрихъ галазни, ну, беден вопросар, гьабурни рахана хьиз, Ну, полностью площадка асфальтировать ийида, подрядная организация, руководитель исятда атана хьана, вичел поручатьна, и гьа площадка гьазур лугьузвайди, вичи цада ава. Ахпа муькуь, и чи кольцевойдилай башламишна, гьана ихьтин шлак канал месэла ава. Абур 1,5 метра расширяться, но чаз более гегьеншдиз кӀанзава, гьикьван жез хьи, 3 метр хьайитӀани герен хъсан я, гьа патахъай чна турбаяр чирна гьинал алатӀа. Гьам чна заказ гана хьиз, хкана хьиз, гьанан расширять авуртӀа хъсан я. Вучиз лагьайтӀа асфальт цадалди авун кӀанзава гьа кӀвалахни. Ахпа и муькуь абатӀа къерехда перилаяр, абурни эцигна хьиз, ихьтин мукьваритвилелди, ихьтин безопасно в дальнейшем хуьн паталди, гьа рекьин а кӀвалахарни абур ийин. Ахпа михьивилин патахъай лагьайтӀа, и Кьулан СтӀалра ана абурун къенин патаз кутахна, сетка янава, пасынкарни акӀурна, исятда тарар абур атӀана, еке тарар мешаться эквериз, гьабуруз, ахпа кьаранвай тарар гьабурни атӀана, исятда ана кулкусни гьам месэла, гьамани и неделяда гьабур куьтягьда. Ахпа газдин турба гила ама территорияда ценава, чиленава, ахпа гьамани чна предусмотреть авуна вуч расходар кӀанзаватӀа, гьамани дуьздаказ хкажна хьиз вичин сеткадин къене жедани, атӀа пата къене кьулухъ жедани сеткадин, гьам месэлани ам ийида. Ахпа гьам кӀвалахлай анихъ Низами Абдурахманович территорияни, ну, ихьтин пис авач, анал водокачка алай чкадал гьанал къайда гъанва, ну, генани чун специалистар галаз фена, дальше вуч авун кӀандатӀа музейдал, и музейдилай виниз, гьам чи вичивилихъ галаз гьа кӀвалахар чна тухудна. Мад авани юлдашриз алава фикирар? Авани квез, Маридин Муханович? Ну, куь нетижаяр чнани кьван, ихьтин эверунин, кӀватӀ хьунин себеб сад я, кӀвалах гьикӀ кьиле физватӀа, вуч месэлаяр вилик куматӀа, гьам ахтармишун. Гьелбетда, вири месэлаяр алунач, абур чна рабочий къайдада вири эвердизва, чи совещанийрал гьакӀ чна эверна. Сад лагьайди бегьем кӀвалах тухванвайди чаз виридаз ашкара кӀвалах. Тухванва музей саки 90% гьазур я. И жигьетдай заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чӀехи чухсагъул фонд «Территория добра»-диз ва чи лезги вилик кьилик квай инсанриз, Москвада авай Совет Федерациядин член Сулейман Абзаевич Керимоваз ва амай чи карчийриз, гьакӀ Рычал-Су заводдиз проект авунва, фондуник чпин пай кутунва. Яни има халкьдин проект лагьайтӀа жеда. Вири гьукуматдин гьич са кепекни квачиз, халкьдин куьмекдалди авунвайди я, ийизвайди я. Им гъвечӀи месэла туш, са йисан къене гьихьтин цӀийи дарамат, гьихьтин хъсан идара, имарат арадал къвезватӀа квез аквазва. Чи буржарикай я куьмек гун музейдиз, куьмек гун музейдин директордиз, къвалав хьун, гьял жезвай, чагай гьял жезвай, чна гьялна кӀанзавай месэлаяр гьялун. ГьакӀ ина чун кӀватӀни жезвайди я вацра садра, нетижаяр кьун патал ва гележегда амай кӀвалахар авун патал. Чаз аквазва гьар сеферда кӀватӀ хьайила чаз цӀийи месэлаяр хкатзава, цӀийи месэлаяр арадал къвезва, ибурни чна гьялна кӀанда. ГатӀунин чун рахаз хьайитӀа эвелни-эвел рекьерин патахъай. Рекьерин Кьулан СтӀалрини Агъа СтӀалрин администрацийри кӀвалах гатӀунва, гъиле кьунва, авунва, хъийизма. Амма Кьасумхуьруьн совет и сергьятда, Лацибдинович, симил кьван зайиф я. Гьа и кӀвалахдихъ галаз санал чна и музейдин ахъайдалди рекьин къерехар, ахъа жезвай чкаяр, кул-кусар, гьабур вири къайдадиз гъана кӀанзавайди. Ни Кьулан СтӀални чешне хьуй, Агъа СтӀалрин советни чешне хьуй, гьа и къайдада кьиле тухвана кӀанда. Музей СтӀалдин территориядал агакьдалди. Идахъ галаз сад хьиз, гьанлай пуд булахарни вахтар, къелемар акӀурдай амазма. Гьанани къванер ахчуна, муькуь кӀвалахар авуна, дуьз къайдада къад жедайвал гьамиша ядни акъудна, и кӀвалахарни куь хиве авайди. Гьаналай канализационный система пуд СтӀалдин куьне акъудун лазим я. Гьамани чи анал чешнеяр ава, чешнейриз фин тавун патал гьа и кӀвалахни чи гъиле ава. Муькуь кӀвалахар чунал фейи, анал чилар къубудин, гьа гегьеншарунин месэлаяр, гьабур гиламаз асфальт цадалди, асфальт къир цадалди, къирламишдалди рехъ, гьанал дренажар гьина акъудда, мад садра килиг хъувуна кӀанда. Чун килигайди, специалистар гваз рекьин гьар са метрдиз ахтармишна, садра ийизвай кӀвалах я, мягькем жедайвал. Идахъ галаз сад хьиз инал музейдин вилик галай майдан къир цадайла, гьанал килиг мумкинвал аваз хьайитӀа, къерехрай атӀа серин хьун патал тар хьуй, къелем хьуй цадай чкаярни мумкин ам хвена кӀанда. Памятникни мукъаятдаказ акъудна, вичин чка хъсан чкадал тайинарна кӀанда, ам чи тарих я, гьуьрметдивди эгечӀна кӀанда чи тарихдивни. Муькуь месэлаяр инал лагьай, гьелбетда, им са СтӀал Сулейманан мярекат са музейдин мярекат туш, има чӀехи сувар хьун лазим я чаз виридаз, гьамиша чна къейд ийизвайди я, цӀини къейдда, гележегдани къейддайди я. Чаз кӀанзава неинки музейдин территория, неинки гьакӀ чи райондин рекьер, хуьрерни, куьчеярни михьи хьана кӀанзава. Гьавиляй административный комиссия, архитектура, желбна, и кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда, чи лазим тир структурайри. Идахъ галаз, сад хьиз, чаз ихьтин кьве объект ава Сулейман бубадихъ галаз алакъалу тир чӀехи объектар. Сад инал алай сквер Кьасумхуьрел ала. Вучиз лагьайтӀа гьар йисуз адет тирвал чна физвайди я, цуьквер гваз, шиирар кӀелзавайди я, гъвечӀи хьтин межлис гьанални тухузвайди. Гьанал ракъурна, дефектный акт авуна, вуч авуна кӀанзаватӀа, са къайдадиз гъун патал, памятник алай чка, паркуна вуч авуна кӀанзаватӀа скверда Кьасумхуьрел ала. Гьа кӀвалахар лап тади гьалда къе-пака ахтармишна це. Ва дефектный актар гьазура. Ахпа рекреационный площадка. Совхоз Герейхановдин, атӀа къекъуьндал алайди, чи райондиз гьахьдай къекъуьндал алайди. Гьанал чухсагъул фонд Лекидиз, чпел къачунва ахьтин мажбурнама, чпи куьмек гуда лагьана, гьанал михьивал авун патал, гьанал къайда хкун патал, иман гъвечӀи месэла туш, гатӀунмазни кӀвалах, чухсагъул лагьана кӀанда, ибур гьеле ихьтин ихтилатар, икьрарар хьанвайди, и кӀвалахни гатӀунна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа атай мугьманар гьамиша анал къвезвайди я, анал хьанвай плитка хьуй, муькуьн хьуй, и кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. ГьакӀни гьа Сулейман бубадин памятникдин кьулухъни ачух чка жезва, ачух чка хьанва. Гьана сирий хьун патал, вучиз лагьайтӀа адакай хъсан ихьтин имарат хьана лагьайтӀа жеда, жегьилри мехъерар ийизвайбур физ, анал цуьквер эцигзава, анал шикилар язава. Серинвал хьун патал, къулайвал хьун патал кьулухъай атӀуз, фад экъечӀдай ихьтин къелемар кутуна кӀанда, кӀвалах совхоз Герейхановдин главадихъ галаз куьне авуна кӀанда. Рекьерикай мад садра лугьуда, и Кьасумхуьруьн советдин сергьятарни къайдадиз хкана кӀанда. Кьулан СтӀалди, Агъа СтӀалри гатӀунвани, ийизвай кӀвалах давамарна кӀанда чи Кьасумхуьруьн советди. Анлай туьквен, за лагьай тир, ахчуна, гилани ахчунвач. Гьа месэлаярни гьялна кӀанзавайбур я. ГьакӀни ибурун вири инал лагьай абурун патахъай дефектный актар гьазура, це чи пешекарриз тапшуругъ, гежел вегьин тавуна къе-пака и кӀвалах авуна чавай агакьара. Авунва, хъувунвай кӀвалахарни, хъувуна кӀанзавай кӀвалахарни хъия, Аллагь цавдинч. Идахъ галаз сад хьиз и мумкинвилерикай менфят къачуна за чухсагъул лугьуз кӀанзава Кеферпатан яшамиш жезвай чи дагъустанвийриз, абуру чпин патай Бабаюртдини, мад гьи район тир? Кумторкаладини чпин патай анал 20-30 агъзур манат фондуниз пул ганва. Има гъвечӀи месэла туш. Идан куьмек ганва чаз Министерство по национальной политике, яни министрди Гамалей Татьяна Владимировнади. Исятдани чун гьар гьафтеда рахазвайди я, алакьарзава муькуь районди куьмек гун патал. Яни им неинки чи халкьдин сувар жеда, им михьиз Дагъустандин сувариз элкъуьн лазим я. Идабуру куьмек гуда лагьана, гьахьтин икьрар кьабулнава, гун ийидайди. ГьакӀ ина чнани, за чидай гьалда регъуь хьана кӀандач, им халкьдин пул я, гьар са кепек харжзавайди михьивилел харжна кӀанда. Инал оргкомитетди кьабулнавай решение агакьарна кӀанда учредителдал. Гьар са вичин, чна харжзавай пул аваз хьайитӀа, вичин къайда хьана кӀанда, виридаз чиз, акваз хьана кӀанда. Вуч кӀантӀани хьайила лагьана, виже къведач, дуьз къведач. Гьавиляй куьне, Жабраил Мурзаевич, сад лагьайди, ни гьикьван вуч куьмек ганатӀа, гьаман лагьана кӀанда. Кьвед лагьайди, гьиниз куьне пул харжзаватӀа, гьаман лагьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа анал чна яш хьанвай, чи районда гьуьрметзавай инсанар эцигнавайди я фондунин чӀехивиле, и кӀвалахдиз куьне лап кьетӀен фикир це. Раижна чухсагъулдин чарарни кхьихь Татьяна Владимировнадиз, чухсагъул лагьай и главайризни, Кумторкала, Бабаюртовский райондин главайризни чи патай, Карабудахкентдани авунва, абуру чухсагъул лагьана кӀанда. Жез хьайитӀа, квевай алакьиз хьайитӀа, къвалав гвай районризни абуруз тӀимил кьван за чидай гьалда регъуь жеда, эгер тӀа Кеферпатав авай районри куьмекар гана, ина куьмек тагайтӀа. Анал Ахцегьай Палчаев карчи, гьада вичин патай, зи фикирдалди, 50 агъзур манат пул ганва, Докъузпарадин УСЗН-ди чпин са къан зарплата ганва, администрацияди куьмек ганва, абуру саки 100 агъзурдив агакьна, тушни? ГьакӀ ганва. Ахпа ни ганватӀа оргкомитетдин членриз эвелни-эвел чир хьана кӀанда. Ни гьикьван пулдин серф авунатӀа музейдиз. Гьам квез харжзаватӀа, авунватӀа, ийизватӀа, абур вири чир хьана кӀанда, яни михьивилел тухвана кӀанда. И адакай рахайла, фондуниз атанвай пуларикай рахайла, гьелбетда, ана чӀехи пулар авай туш, ана саки 800 агъзурдив агакьна пул кӀватӀ хьанва, муькуь миллионни 200 агъзур манатдив агакьна Рычал-Суд ганвай пул, амма проектдиз ганва. Гьадан отчёт гьар совещаниедал куьне авуна кӀанда. Эверна банки адазни, бухгалтердизни, эверна фондунин векилризни, гьабуру лагьана кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз инал, гьелбетда, шумуд варз я устӀарар аваз музейдал. Ибуруз недай-хъвадайди гьазурзавайди я, ибурухъ гелкъуьн ийизвайди я музейдин руководстводи. Гьавиляй заз чидай гьалда оргкомитетдин членри разивал гуда, жезватӀа куьмек, гьелбетда, Стальскийди чпин хизанрин анал бегьем харжар авунва, гьам куьмек гана кӀанда, фондунин гьахьтин решение чи оргкомитетди агакьарна кӀанда, тайин тир куьне кьадар тайинарна, фондунин патай, бес ибур атай инсанриз недай-хъвадайди хьана кӀанда, устӀаррихъ гелкъуьн кӀанда, абуруз ксудай чкаяр тайинарна кӀанда. Гьавиляй зи фикир, зи предложение, ихьтин теклиф гьахьтин тир. Эгер куьне разивал гайитӀа, чна идакай хьайи са тайин тир кьадар Стальскийдин хизандиз агакьарин, абуру чпин, амма вучиз лагьайтӀа мугьманар къвезвайди я, квез аквазва эхир. Маса районрай къвезва, килигиз къвезва, устӀарар ала, патарилай гъанвай устӀарар ава, бес ибуру са чими хуьрек хьуй, са ам хьуй, гьазурун патал бегьем пулдин харжияр авунвайди. Гьавиляй эгер куьне разивал гайитӀа оргкомитетди, ша чна ихьтин куьмек гун фондунин, да, Стальскийдин хизандиз. ГьикӀ лугьузва куьне? Дуьз ятӀа, гьазур протоколдин выпискани, гьар са и пул харжзавай адаз выпискаяр ийиз, агакьарна кӀанда фондунал, фондуна чпив агакьардайвал, вичин къайдадив, къайда хвена. Рази ятӀа, и кӀвалахдизни чна ам ийида. Амма месэлаяр инал чна фондуна портретрин, пуд портрет куьне заказ ганва, тушни, Мардин Ваханович? Гана. Адахъ галаз икьрар кутӀунна, адаз пул гана кӀанда. Абур агакьдайвал, има регьят месэла туш. Кьве вацра къене пуд чӀехи портрет арадал гъун. Вучни цӀийи портретар, вучни хъсан, вири Дагъустандиз машгьур хьанвай художникди кхьизвайбур. Гьабурни икьрарар оргкомитетдизни аквадайвал, чир жедайвал, идазни чна гана кӀанда. Аванс хьайитӀани гана кӀанда. Бес къачуна кӀанзавайди холст хьуй, муькуь хьуй, вичин къайдаяр авай. А баннердиз куьне авунвай, майдандал эцигзавай, ихьтин агалнавай гьа шейиниз, хъсан хьана лугьузва, куьне шикилар ганва, но заз гьеле акунвач, гьам герек къвезвай шей я, гьадазни вичин гьикьван акъатнаватӀа устӀаррив агакьарна кӀанда. Агакьарнани куьне? 84 агъзур кьуд. Гьабур вири оргкомитетдин выписка хьана кӀанда, протоколдин, решение хьана кӀанда, документар авуна, Жабраил Мурзаевич, вири и Сулейман бубадиз талукь тир чна тухузвай мярекатар абур са папкада хьана кӀанда. Не, завни гвайди, заз гьакӀ хуьзвайди. Куьне квевни хьана кӀанда. Инал кьабулнавай решенияр, кьабулзавай решенияр, ибур хьана кӀанда, абуру жавабдар инсанар тайинарна кӀанда, вахт тайинарна кӀанда. Месела, инал чна лугьузвани, музейдин директордиз, Лидия Стальскидиз, абурун хизандиз куьмек гун. Вучиз лагьайтӀа чун анал фейила, са къуз Дербентдай атана 100 касди кӀвалахзава, 100 кас вири санлай къачурла ма, чи устӀарарни, гьабурун устӀарарни. Бес ибуруз гьикӀ ятӀани са чими тӀуьн гузва кьван, са яд гузва кьван, са вуч ятӀани ийизва кьван, бес ибур харжар туш и хизанди. Куьмек гана кӀанда кьван. ГьакӀни и месэладал куь рази ятӀа, зунни шад я. Муькуь и, амма кьалича тирни ам ийизвайди я, ам хьанва кьван, ийизва кьван. Ийизва. Ахпа анал чӀижери куьнуь кӀанзавай архитекторриз, анал алай абуруз, куьнуьяр, вот куьнуь, гьикьван ятӀани. Анал ахьтин майданни тайинарнава, къалурнава. Ну, заз чидай гьалда гьадазни ибур ихьтин пулдихъ къачузвай шейэр я, эгер аваз хьайитӀа пешекаррихъ галаз, чӀижерханрихъ галаз рахана, эгер лазим яз хьайитӀа музейдин территорияда ам хьана, эцигда, ма кӀанзаватӀа архитектурный решение ятӀа, эцигда, адакай кӀанзаватӀа, эцигда. Ахпа и кӀватӀнавай шейэр, Жабраил Гамзатович, ни вуч ктаб ганва, вуч ам ганва, тарихдихъ галаз алакъалу экспонат ганва, ибур раижна кӀанда, къалурна кӀанда. Гзаф инсанри кваз кьазвач, аваз хьайитӀани гузвач. Ибур куьне авурла, куьмекар гудайди, авай ктаб хьуй, авай тарихдин шей хьуй, Сулейман бубадин девирдихъ галаз алакъалу шей хьуй, куьмекар гудайди. Инсанри кӀватӀзава, и кӀвалах ачухдиз, вири халкьдиз чидайвал авуртӀа, куьмекни жедайди. Гьавиляй и месэла пулдин такьатар лугьузвани, эгер аваз хьайитӀа чи карчияр районда авай, регъуь жемир лагь, чпивай жедай 1000 манат гурай, 2000 манат гурай, вучиз лагьайтӀа икьван кӀвалахар авуна, фондуни вичин пайни кутазва. Бегьем кӀвалахар авунва фонд Добради, Рычал-Су заводди. Бес и фондунин пайни хьана кӀанда, тӀимилди хьана кӀандач. Ийиз авуна кӀанзавай кӀвалахар гзаф ама. Сулейман бубадихъ галаз алакъалу яз, ам рекьер гьяркьуь авуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа ам Сулейман бубадин хуьр я, ам гуьрчегди хьана кӀанда. Шукур Аллагь, чухсагъул къуншийриз, вири гъавурда кьунва. Аферин, баркалла инсанриз, рехъ ачух хтайла ая лугьузва. И кӀвалахда чпи куьмекни гуда лугьузва, анжах авайвал хъия лугьузва, чухсагъул къуншийризни. Им гъвечӀи месэла туш, гьам гьелбетда судрал вегьенвач, къанун-къайдаяр ишлемишдайвал хьанвач, чпи разивал ганва. Бейбур вири пулдин такьатар ибур гьина къвезвайди. Ахпа инал алай чи рекреационный площадка хьуй, сквер хьуй, гьабур вири чна къуватар желбна, дуьз къайдадиз хкана кӀанзавайбур я. Школайра тухузва мярекатар, анал флешмоб тухузва, шиирар чирун, идал разивал гузва халкьдини, хъсан кӀвалах я, аялриз Сулейман буба хуралай чир хьун, имани рази жедай кӀвалах я. И кӀвалах давамар хъувуна кӀанда, Сулейман бубадихъ галаз талукь тир мярекатар адаз тухвана кӀанда, ачух тарсар лезги чӀалай, литературада, Дагъустандин литературада. Яни гьуьрмет чи тарихдиз, СтӀал Сулейманаз, халкьдин шаирдиз къалурна кӀанда. Инал библиотекайрин патахъай лагьай ихтилат дуьз я. Библиотекайрин ктабрин инвентаризация школайрин авайди я. Килигна вуч ава, вуч авач, дуьз ихьтин ктабар, дуьз ихьтин шейэр агакьарна кӀанда, Маридин Буханчихъ галаз куьне санал ая. Гила мад чна гьазурвал акуна кӀанда 18 лагьай майдиз тухузвай мярекатриз. Инал гузвай гзаф ихтилатар гьабуруз талукь я. Мумкин я чӀехи мугьманар атун, мумкин я ваъ, къвен ийидайди я. Гила мад программа, Маридин Буханч, килиг кван, куь фикир гьихьтин ятӀа. Къведай оргкомитетдал чна виликамаз гьа программа тестикьардайвал виликамаз. Анал концертная программадин патахъай, муькуь месэлайрин патахъай желбна кӀанда Министерство культурыни, правительствони, санал тухудайвал и мярекатни. И Сажидин муаллимди акъуднавай ктабриз талукь яз инал за зи тӀалабун ихьтинди я. Сажидин муаллимди бегьем зегьмет чӀугвазва. Жегьилрилай алакь тийидайвал зегьмет чӀугвазва. За гьамиша лугьузвайди, исятдани лугьузвайди, Сажидин муаллимдиз гьуьрмет авун вири райондин агьалийрин буржарикай. Вучиз лагьайтӀа ада хьиз зегьмет чӀугвазвай инсан, яшни такуна, инжикливални такуна, Махачкъала хьуй, муькуь хьуй, фин-хтун, има зарафатдин кӀвалах туш, чна гьуьрметна кӀанзавайди я адан зегьметдиз, адан цӀивилиз, йигинвилиз, Сажидин муаллимди. Акъудзавай ктабар, къеневай шей еридиз артух ятӀани, амма винел акунар, вичин ктабдин туькӀуьр хьун, къайда, къурулуш, гьелбетда, Сажидин муаллимдиз мумкин чир тахьун. Инал ава чаз Куьредин ярар, ава чаз управление культуры, ава чаз управление образования. Гьар са шейиниз дуьз экспертное заключение гана. Гана муаллимриз, има компьютердал лядайла гъалатӀар жезвайди. Акъудзавай шей районда гъалатӀ квачиз хьана кӀанда. Ахпа гьар са ктабдиз вичин къайда авайди. Инал аннотация хьанва, рецензия хьана кӀанда, муькуь хьана кӀанда. Гьавиляй ибур гежел вегьин тавуна, гежел вегьин тавуна. Квел агакьнавай ктабарни авайди Индира Гаджибалаевна, Сажидин муаллимди. Садикар патал, аялрин бахчаяр патал бегьем ихьтин шейэр арадал гъана. Ибур хвена кӀанда. Ибур Куьредин ярардин заключение къачуна. Куь муаллимрин, психологрин, вучиз лагьайтӀа аялрихъ галаз кӀвалахдайла, аялрин бахчада авай кӀвалах, тарс тухудайла, ана гьар са гьарф, гьадан къамат, шикил, вири дуьз хьана кӀанзавайди. Им за квев агакьарнавайди, куьне гилан зав экспертное заключение агакьарнавач. И кӀвалахни за тӀалабда тади авун. Марудин Баханович, амма и литературадиз талукь тирбур, квелай хъсан и кӀвалах садани ийидай туш, лезги чӀалал куь, урус чӀалални жагъурна чи шаирар хъсан, ибуруз дуьз къимет гана, Сажидин муаллимдин кьве ктаб акъудна кӀанда. Куьмек чна гуда адаз акъудиз. И памятник куьне Ахчудалла майдандал алай Ленин бубадин, амма тумбаяр, гьабуру гьисабна, абуру вири кӀвалахар ракъурна, пешекарар гьа кӀвалах ама я куьне. Ахпа инал за лагьайвал, асфальт цадалди вуч авуна кӀанзаматӀа, хъувуна кӀанзавай кӀвалахар, гьадазни фикир це. ЦӀигъри куьче, зи рикӀел хтана, амунана, эквер тунвани куьне, тазвани куьне? За чидай гьалда и кӀвалахар чи вилик кумайбурни, протокол квев виридав гва, вири месэлайрал чун исятда акъвазвач, ибур вири авуна кӀанзавай месэлаяр я, гьарда вичин хиве авай мажбурнамаяр кьилиз акъудна кӀанда. Чаз ихьтин чӀехи квехъ галаз санал планар авайди я, и планрикай сад язва Сулейман бубадин тарих, адан къамат, гьар сада рикӀе хьун, гьадаз гьуьрмет авун. Агалкьунар хьуй квез сагърай.